Yo maté a mi padre con una mirada. No con un cuchillo ni con veneno. Sino con esa traición silenciosa que se acumula en los ojos de un hijo que ya no soporta el peso de las mentiras. Aquella noche en Madrid. Bajo la lluvia que azotaba las calles de Malasaña como lágrimas de un dios enfurecido. Le dije a Alberto que lo amaba. Y en ese instante, el mundo de mi familia se hizo añicos. ¿Quién iba a imaginar que un fontanero con manos callosas podría desarmar el castillo de mentiras que yo mismo había construido para sobrevivir? Creía que el amor era un lujo que no me merecía. Un capricho de los débiles. Hasta que Alberto apareció en mi vida como una tubería rota, inesperado. Caótico y absolutamente necesario. Yo era Carlos. Residente de medicina en el Hospital Clínico de Madrid. 28 años de agotamiento crónico disfrazado de ambición. Pasaba mis días entre quirófanos estériles y noches en vela revisando historiales. Inhalando el olor a desinfectante que se me pegaba a la piel como un recordatorio de que la vida se medía en pulsos y diagnósticos. No en besos robados. Mi padre. El gran Antonio Ruiz. Cirujano jefe del mismo hospital. Me había moldeado a su imagen, recto. Implacable. Con un bisturí en la mano y un corazón blindado contra todo lo que no encajara en su visión de éxito. Los hombres como nosotros no se rompen. Carlos. Se reparan solos. Me repetía desde que era un crío. Mientras mi madre, Elena, asentía en silencio desde la cocina. Sirviendo paella con manos temblorosas que ocultaban moretones invisibles. Alberto era todo lo que yo no era, crudo. Honesto. Con el cuerpo marcado por el trabajo manual que le dejaba surcos en las palmas como mapas de batallas ganadas. Lo conocí un martes de julio. Cuando el calor madrileño convertía mi piso en lavapiés en un horno asfixiante y una fuga en el baño decidió que era el momento perfecto para inundarlo todo. Llamé a emergencias de fontanería porque el agua brotaba como sangre de una herida abierta. Y él llegó con su furgoneta destartalada. Sudando bajo una camiseta raída que se pegaba a sus pectorales como una segunda piel. Vaya desastre. Pero nada que no se pueda arreglar con un poco de paciencia. Dijo. Arrodillándose en el charco con una sonrisa torcida que me desarmó más que cualquier bisturí. Mientras él forcejeaba con las válvulas. Yo me quedé paralizado en el umbral. Observando cómo sus músculos se tensaban bajo la luz cruda de la bombilla. Hablamos poco al principio, del calor. De Madrid que se volvía insoportable en verano. De cómo el metro olía a humanidad sudada. Pero sus ojos, oscuros como el Tajo al atardecer, se clavaban en mí con una curiosidad que no era profesional. ¿Eres médico? Tienes esa mirada de quien ha visto demasiada muerte. Comentó. Limpiándose el sudor de la frente con el dorso de la mano. Asentí. Y algo en su voz, un ronroneo grave. Sin filtros me hizo confesar que odiaba mi vida. Que cada guardia era una eternidad robada a mí mismo. El río. No con burla. Sino con esa risa que nace de quien ha roto lo suficiente como para reconstruirse. La vida no es un quirófano. Carlos. A veces hay que ensuciarse las manos para sentirla de verdad. Esa tarde. Mientras el sol se filtraba por las persianas rotas y teñía el agua de oro. Nos besamos por primera vez. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Con el sabor a metal de las tuberías y el salitre de su piel. Sus manos. Ásperas como lija. Me recorrieron la espalda. Y por un segundo. El peso de mi apellido se evaporó. Alberto no preguntaba por mi familia. No indagaba en las grietas de mi fachada. Era un hombre de barrio.
De Vallecas. Con un taller propio y una exmujer que lo había dejado por un banquero. El amor no es un contrato. Es un riesgo. Me dijo después. Fumando un cigarro en el balcón mientras Madrid bullía abajo como un hormiguero en llamas. Yo lo escuchaba. Hipnotizado. Pensando que por fin había encontrado un antídoto para el veneno que mi padre me inyectaba cada domingo en la comida familiar. Pero el idilio duró lo que un turno de noche, efímero y lleno de sombras. Mi padre empezó a notar cambios en mí. ¿Estás distraído? Hijo. ¿Alguna mujer te tiene así? Recuerda. En esta familia no hay espacio para debilidades. Elena. Mi madre. Me observaba con esos ojos que lo sabían todo pero callaban por amor o por miedo. Ella había sido la primera en intuir mi secreto. Cuando a los 16 me pilló mirando de reojo al chico del equipo de fútbol en el retiro. Guarda eso para ti. Mi amor. Tu padre. Él no lo entendería. Y así lo hice. Enterrándolo bajo capas de excelencia académica. De residencias impecables y de sonrisas falsas en las cenas de gala del hospital. Alberto y yo nos veíamos a escondidas, en su piso diminuto en Usera. Donde el olor a pintura fresca y cerveza se mezclaba con el de nuestros cuerpos, en parques olvidados al anochecer. Donde el rumor de las fuentes ahogaba nuestros susurros. Él me enseñaba a soltarme. A reír sin filtros. A follar como si el mundo acabara al amanecer. Eres demasiado perfecto. Carlos. Déjame ensuciarte un poco. Murmuraba. Y yo me rendía. Dejando que sus dedos trazaran rutas prohibidas en mi piel. Pero cada regreso a casa era un recordatorio, el espejo del baño reflejaba un impostor. Y el teléfono vibraba con mensajes de mi padre, no falles en la próxima cirugía. Ruiz no fallan. La tensión crecía como una infección no diagnosticada. En el hospital. Mis manos temblaban durante las suturas. Recordando el tacto de Alberto en lugar del bisturí. Él. Por su parte. Empezaba a presionar, ¿cuándo vas a decírselo? No podemos vivir así. Como ladrones en la noche. Yo lo callaba con besos. Con promesas vagas. Porque decirlo en voz alta era admitir que todo mi carrera. Mi familia. Mi cordura se desmoronaría. Madrid. Con su caos vibrante. Se convertía en un laberinto de espejos, en el metro. Veía parejas del mismo sexo besándose sin pudor. Y me preguntaba por qué yo no podía ser tan valiente. Pero el miedo era un tumor. Y yo. Hipócrita. Lo estirpaba en los demás pero lo dejaba pudrirse en mí. Una noche de septiembre. Después de una guardia que me dejó oliendo a sangre y fracaso. Llegué a casa y encontré a mi padre esperándome en el salón. La luz del flexo iluminaba su rostro surcado de arrugas. Como un mapa de guerras ganadas. Siéntate. Carlos. Hay rumores en el hospital. Sobre ti. Sobre. Preferencias inapropiadas. Su voz era hielo. Y yo sentí el mundo inclinarse. Negué con la cabeza. Balbuceé excusas sobre estrés. Pero sus ojos me diseccionaban. Eres un Ruiz. Y los Ruiz no se desvían del camino. Si hay algo que confesar. Hazlo ahora. Antes de que sea tarde. Me quedé mudo. El secreto quemándome la garganta como ácido. Esa noche. Solo en mi cama. Llamé a Alberto y le dije que lo necesitaba. ¿El vino?
¿Y en la oscuridad? Sus brazos fueron mi salvavidas. Pero el agua ya estaba filtrándose por las grietas. Y pronto, todo inundaría. Los días siguientes fueron un baile en el filo de una navaja. En el hospital, mi padre me asignaba turnos dobles, vigilándome como a un paciente contagioso. Demuestra que eres digno de tu nombre. Me espetaba en los pasillos, donde el eco de sus tacones resonaba como veredictos. Yo asentía, cosiendo heridas ajenas mientras la mía supuraba, mensajes de Alberto ignorados. Noches en vela imaginando cómo sería si pudiera gritar mi verdad desde la Puerta del Sol. Él, paciente al principio, empezó a erosionar. No soy un secreto, Carlos. Soy un hombre que te ama. ¿O es que te avergüenzo? Sus palabras me herían como pinzas hemostáticas. Porque no era vergüenza. Era terror puro. El pánico de perder el único mundo que conocía. Mi madre lo intuía todo. Una tarde de lluvia torrencial. Me encontró en la cocina de la casa familiar en Chamberí, removiendo un café que se enfriaba como mis ilusiones. Hijo, el amor no es una enfermedad. Pero guardarlo adentro. Eso sí lo es. Sus manos, manchadas de harina de las magdalenas que horneaba para mantener la normalidad, apretaron las mías. Elena había sido enfermera. Había visto suficiente dolor para saber que el silencio era el peor veneno. Me contó, en voz baja, como mi padre la había golpeado una vez. En los 90, cuando ella sugirió que quizás yo no era como los demás. Lo perdoné por ti, Carlos. Pero no te perdones a ti mismo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el vapor del café. Por un instante, quise contarle sobre Alberto, su risa ronca. Cómo olía a tierra húmeda después de un día de trabajo. Cómo me hacía sentir vivo en una ciudad que me asfixiaba. Pero las palabras se atoraron. Y solo abracé a mi madre, oliendo a vainilla y resignación. Alberto y yo nos reencontramos en un bar cutre de la Latina, donde el humo de los cigarros y el jaleo de los parroquianos ahogaban nuestras confesiones. Pidió una caña y me miró con esos ojos que desarmaban fortalezas. Te estoy perdiendo. ¿Verdad? Por él. Por ese cabrón que te crió para ser su marioneta. No lo negué. En cambio, le conté fragmentos, las cenas dominicales donde mi padre disecaba mi vida como un cadáver. Las miradas de los colegas en el hospital que ya susurraban: el hijo del jefe es un poco raro. Alberto escuchó. Su mandíbula tensa como una tuerca oxidada. Y luego me tomó la mano bajo la mesa. Un gesto simple que me rompió. Ven conmigo a Vallecas. Mi mundo no es bonito. Pero es real. Nada de batas blancas ni apellidos que pesan como cadenas. Acepté. Y esa noche fuimos a su piso, un cuchitril con paredes agrietadas y un colchón que crujía como confesiones. Follando contra la pared. Con el tráfico de la M30 rugiendo afuera. Sentí por primera vez que pertenecía a algo más que a la dinastía Ruiz. Sus gemidos eran himnos. Sus uñas en mi espalda. Marcas de libertad. Al amanecer. Mientras él dormía. Tracé los tatuajes en su antebrazo: un martillo y una rosa. Símbolo de su abuelo anarquista, y juré que encontraría el valor. Pero el juramento se disolvió como humo cuando mi teléfono vibró, un mensaje de mi padre. Cena familiar esta noche. No falles.
La cena fue un campo minado. Sentados en el comedor Art Deco, con la cristalería tintineando como alarmas. Mi padre presidía la mesa como un rey destronado. Habló de política. De cómo la sociedad se desmorona con tanto vicio moderno. Y sus ojos se clavaron en mí cuando mencionó esas marchas del orgullo que corrompen a la juventud. Mi madre sirvió el cordero con manos temblorosas. Y yo tragué saliva. El tenedor pesado como plomo. Alberto me había mandado un audio esa tarde, díselo hoy. Hoy yo lo haré. El pánico me atenazó la garganta. ¿Todo bien? ¿Hijo? Pareces pálido. Preguntó mi padre. ¿Y en ese momento? El secreto brotó como pus. Papá. Hay alguien. Un hombre. Lo amo. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Mi padre dejó caer el cuchillo. El metal resonando como un disparo. Mentira. Imposible. Eres un Ruiz. No un desviado. Su rostro se contorsionó en una máscara de asco y traición. Venas hinchadas en el cuello como raíces furiosas. Mi madre jadeó, cubriéndose la boca. Lágrimas silenciosas surcando su maquillaje. Intenté explicar, Alberto no era un error. Era mi salvación. El hombre que me recordaba que bajo la bata blanca latía un corazón hambriento de verdad. Pero las palabras se ahogaron en sollozos. Y mi padre se levantó, derribando la silla. Fuera de mi casa. No eres mi hijo. Elena me abrazó. Susurrando, lo siento. Mi amor. Pero él la apartó como a un estorbo. Huí bajo la lluvia. Las calles de Chamberí borrosas en lágrimas y neón. Llamé a Alberto desde un portal. Voz rota, se acabó. Todo. Él vino en taxi. Me envolvió en su chaqueta empapada. Y en su piso. Entre besos salados y cuerpos entrelazados. Creí que habíamos ganado. Pero el amanecer trajo la resaca, mensajes de colegas. Rumores en el hospital filtrados por Dios sabe quién. Mi padre había hablado. Y Madrid. Esa chismosa eterna. Ya me etiquetaba como el maricón del clínico. Los días se volvieron un purgatorio. En el trabajo. Las miradas se desviaban. Los cuchicheos seguían mis pasos por los pasillos. Un residente junior. Pablo. Me confrontó en la sala de descanso, ¿es verdad lo de tú? ¿Amigo? El jefe está furioso. Intenté ignorarlo. Enfocándome en las rondas. En los pacientes que no juzgaban, una anciana con cáncer que me apretaba la mano y decía, el amor cura más que cualquier medicina. Pero por dentro. Yo desangraba. Alberto intentaba sostenerme, cenas improvisadas con tortilla de patatas y vino barato. Noches donde su cuerpo era mi refugio. Somos más fuertes que él. Carlos. Juntos. Pero el duda me carcomía, ¿y si lo arrastraba a mi ruina? ¿Y si mi padre? Con su influencia. ¿Lo hundía? Una semana después. El golpe llegó. Mi padre me citó en su despacho del hospital. Un mausoleo de diplomas y libros médicos. Renuncia a esa aberración. Y te perdono. Te doy una beca en Boston. Un futuro. Sus ojos. Idénticos a los míos pero endurecidos por décadas de cinismo.
Suplicaban en silencio. Por un segundo. Vacilé, el exilio dorado. Lejos de los escándalos. Pero entonces recordé las manos de Alberto. Ásperas y reales. Y negué con la cabeza. No. Papá. Por primera vez. Elijo ser yo. Salió de allí temblando. El pasillo infinito como un túnel sin salida. La grieta se ensanchó como una fractura ósea mal soldada. Mi madre empezó a visitarme en secreto. Trayendo tuppers de fabada y noticias susurradas, tu padre no duerme. Hijo. Se culpa. Pero su orgullo es más fuerte. Elena. Con su fe católica suavizada por años de sufrimiento. Me bendecía con rosarios escondidos. Diciendo, Dios ama a todos. Incluso a los que él hizo diferentes. Sus visitas eran bálsamo. Pero también recordatorio de la familia rota, fotos antiguas en mi piso. Donde sonreíamos como una unidad ilusoria. Alberto la adoraba ya en espíritu, es una guerrera. Como tú. Pero yo me hundía en rutinas tóxicas, turnos extras para evitar el vacío. Cervezas solitarias en bares de Chueca donde los hombres bailaban libres. Y yo los envidiaba desde las sombras. El dolo se acumulaba en capas finas. Como placa arterial. En el hospital. Mi padre me marginaba, casos complicados asignados a otros. Reuniones donde su sombra me eclipsaba. Una cirugía de emergencia, un accidente de moto en Gran Vía, salió mal por mi culpa, manos temblorosas. Un error en el diagnóstico. El paciente. Un chico de 20 años. Entró en coma. Y yo vomité en el baño. El espejo reflejando un fracaso total. Eres débil. Carlos. Siempre lo supe. Oí eco de la voz de mi padre. Aunque no estaba allí. Alberto me encontró esa noche. Desmoronado en el suelo de mi piso. No es por el chico. Es por todo lo que cargas solo. Me levantó. Me bañó con agua tibia que olía a su jabón de pino. Y me folló despacio. Susurrando, déjame entrar. Amor. Todo el camino. Pero el silencio entre nosotros crecía. Él trabajaba turnos eternos. Llegando exhausto con olor a alcantarillas y frustración. Tu padre llamó al taller hoy. Amenazó con boicotearme si no te dejo. Su voz era un trueno contenido. Y yo me encogí. Culpable. Discutimos por primera vez, ¿por qué no peleas? ¿Carlos? ¿Por qué dejas que él gane? Grité que no era tan simple. Que mi mundo era un castillo de naipes sostenido por años de obediencia. Él salió dando un portazo. Y yo me quedé solo. El eco de sus botas en las escaleras como un veredicto. Madrid conspiraba contra nosotros. Una manifestación del orgullo pasó por Sol. Banderas arcoíris ondeando como promesas rotas. Y Alberto me arrastró allí. Su mano en la mía, un desafío público. Bailamos entre la multitud. Sudor y glitter pegándose a la piel. Pero mis ojos escaneaban paranoicos, ¿y si un colega me veía? ¿Y si llegaba a oídos de mi padre? Esa noche. En su cama. Me confesó su propio secreto, fui casado. Sí. Pero también infiel. Con un tipo del gimnasio. Mi ex lo supo y me dejó en la ruina. Por eso soy fontanero, para reconstruir lo que rompo. Sus palabras me liberaron y aterrorizaron, éramos espejos rotos. Fragmentos que encajaban a la fuerza. La presión culminó en una cena familiar forzada.
Mi madre me dio, solo una charla. Por favor. Fui. Con el estómago revuelto como un intestino obstruido. Mi padre. Demacrado. Con ojeras que lo envejecían 10 años. Me miró como a un extraño. Has destruido todo. Carlos. Mi reputación. Tu futuro. Intenté razonar, el amor no destruía. Liberaba, Alberto era mi familia elegida. Pero él contraatacó, amor de maricones. ¿Qué dirá la gente? Eres mi vergüenza. Las palabras me apuñalaron. Y respondí con veneno, tú eres mi cárcel. Papá. Me has asfixiado desde que nací. Elena lloró. Intercediendo. Pero el daño estaba hecho. Salí de allí con el alma en jirones. Llamando a Alberto desde la calle, necesito verte. Ahora. Nos encontramos en el retiro. Bajo los plátanos que susurraban secretos al viento. Él llegó corriendo. Su furgoneta aparcada torcida. Y me abrazó contra un banco. Donde el lago reflejaba estrellas indiferentes. No puedo más. Sollocé. Y él me besó. Feroz. Como si pudiera soldar mis fracturas con saliva y deseo. Hicimos el amor allí. Semiocultos por los arbustos. El riesgo electrificando cada roce. Sus manos en mi pelo. Mi boca en su cuello marcado por el sol, éramos animales heridos curándose mutuamente. Pero al amanecer. La realidad mordió, un mensaje de mi padre. Si sigues con él. Renuncio a ti legalmente. No heredarás nada. El rechazo fue un mazazo. Pasé días en piloto automático, diagnósticos erráticos. Pacientes que me miraban con lástima. Alberto se volvió distante. Sus llamadas cortas, estoy harto de ser el villano en tu cuento. Intenté compensar con gestos, una cena en un restaurante de La Moraleja. Donde pedí vino caro y prometí mudarnos juntos. Él sonrió. Pero sus ojos estaban nublados. Primero. Enfréntalo tú. O nos ahogaremos los dos. La Vica CH se densaba como niebla en la sierra. Mi madre enfermó, un resfriado que derivó en neumonía. Y en su cabecera. Mientras le ponía la vía. Vi el costo de mi silencio. Perdóname. Mamá. Murmuré. Y ella apretó mi mano, ama sin miedo. Hijo. Yo lo haré por ti. Salió adelante. Pero el susto me dejó marcado, ¿y si mi verdad la mataba? Alberto. Ajeno. Planeaba un viaje a la costa, escapemos a Valencia. Solo nosotros. Acepté. Desesperado por oxígeno. Pero el destino. Ese fontanero cósmico. Tenía otros planes. Una noche. Volviendo de una guardia. Encontré a mi padre en mi piso. No gritó, peor. Lloró. Te necesito. Carlos. Sin ti. Soy nada. Su vulnerabilidad me desarmó, el titán roto. Confesando que su homofobia era su propio terror. Heredado de un abuelo franquista. No sé amar así. Admitió. Por un segundo. Quise perdonarlo. Tender puentes. Pero entonces llegó Alberto. Alertado por un vecino. Y la escena se congeló, padre e hijo en lágrimas. El amante en la puerta como un verdugo.
El aire se espesó como sangre coagulada. Mi padre se irguió, limpiándose la cara con un pañuelo monogramado. Y miró a Alberto como a una alimaña. ¿Este es el destructor de mi linaje? Alberto. Con los puños cerrados y el pecho agitado. Respondió con calma letal, no destruyo. Señor. Construyo lo que otros rompen. Yo me interpuse. Voz temblorosa, papá. Él es mi elección. Sal de aquí. Pero el viejo Ruiz no cedía, sacó el as en la manga, tu madre está en el hospital. Neumonía complicada. Si no cortas esto, no la verás. El chantaje fue un puñetazo al plexo solar, Elena. Mi ancla. Usada como rehén. Corrí al clínico. El pasillo, un túnel de luces fluorescentes que parpadeaban como acusaciones. Mi madre yacía pálida. Oxígeno silbando en su nariz. Y al verme, sonrió débil, no por mí. Carlos. Por ti. Lágrimas calientes empañaron mis guantes mientras revisaba su historial, infección persistente. Estrés agravante. Culpa mía. Todo culpa mía. Afuera. En la sala de espera. Alberto esperaba con cafés insípidos. No cedas. Amor. Es su jugada final. Pero el terror me devoraba, ¿y si moría por mi culpa? Llamé a mi padre esa noche. Voz quebrada, la veré. Pero no dejaré a Alberto. Su risa fue amarga, veremos cuánto duras. Los días se volvieron un limbo febril. Cuidaba a mi madre de día. Turnos robados en neonatología donde bebés inocentes me recordaban lo que nunca tendría con Alberto, una vida sin sombras. De noche, él me esperaba en el piso, cocinando estofado con patatas que olía a hogar. Somos familia. Carlos. No dejes que él nos robe eso. Follar se volvió ritual de supervivencia, sus embestidas profundas. Mi rendición total. Jadeos que ahogaban los sollozos. Pero el desgaste nos carcomía, sus ojos. Antes fuego. Ahora brasas cansadas. Si me eliges a medias. Me eliges mal. Murmuró una noche. Y el silencio que siguió fue peor que cualquier grito. El turning point llegó como un aneurisma, inesperado. Devastador. Una mañana de noviembre. Gris como el humo de las chimeneas madrileñas. Recibí la llamada. Mi padre había sufrido un infarto en su despacho. Ven ahora. Ordenó la jefa de cardiología. Su voz un filo. Corrí. Bata ondeando como alas rotas. Y lo encontré en la UCI, tubos serpenteando su cuerpo. Monitor pitando irregular. Despertó brevemente. Ojos nublados, hijo. Lo siento. Pero el perdón se evaporó cuando. Delirante por la morfina. Balbuceó, no. No como tú. Monstruo. El rechazo final me dejó hueco. Como si me hubiera extirpado el alma. Salí tambaleando al pasillo. Donde Alberto esperaba. Convocado por mi mensaje desesperado. Se acabó. Sollocé contra su pecho. El olor a taller y sudor mi único ancla. Él me sostuvo. Susurrando respira. Amor. Estamos aquí. Pero el colapso fue total, vomité en el baño. Rodillas cediendo. El mundo un remolino de azulejos fríos.
tumbado en el suelo. Con el eco de los pitidos médicos. Toqué fondo. ¿Para qué luchar si el hombre que me dio la vida me veía como aberración? Alberto me levantó. Me llevó a casa en su furgoneta. Y allí, en la cama deshecha, me desvestí no solo de ropa, sino de armaduras. Te amo. Repetí como mantra. Y él lloró conmigo. Por primera vez. Sus lágrimas saladas en mi piel. El silencio posterior fue un vacío ensordecedor. No visité a mi padre, delegué en colegas. Fingiendo indiferencia mientras por dentro me desangraba. Mi madre. Recuperándose. Me llamó, él te quiere. A su manera torcida. Pero tú elige la tuya. Sus palabras fueron semillas. Pero el suelo era árido. Alberto y yo nos distanciamos en la rutina, él con reparaciones urgentes, una inundación en un bloque de horcasitas. Yo con guardias que me aislaban. Una noche. Solo en el piso. Encontré una carta de mi padre. Entregada por un enfermero, perdóname. ¿O no? Pero vive. La quemé en el fregadero. El humo negro subiendo como fantasmas. El dolor se cristalizó en ira fría. Empecé terapia en un centro LGTB de Lavapiés, sesiones donde confesé el abuso emocional. El pánico internalizado. El sexo como escape. Eres survivor. No víctima. Dijo la terapeuta. Una lesbiana de 50 con tatuajes de puños alzados. Alberto asistió una vez. Reticente, no necesito cavar en el pasado. Pero vio cómo me reconstruía. Y eso lo ablandó. Paseábamos por el Manzanares al atardecer. Manos entrelazadas sin miedo. Hablando de futuros, un piso compartido en Malasaña. Quizás adopción algún día. Seremos padres putativos. Bromeaba él. Y yo reía. El sonido extraño en mi garganta. Pero el fantasma persistía. Rumores en el hospital, mi padre. Recuperándose. Presionaba por mi despido. Un colega me advirtió, cuidado. Carlos. Está movilizando contactos. El miedo renació. Pero ahora con bordes afilados. Confronté a mi madre en su alta, dile que pare. O perderá a su único hijo. Ella asintió. Ojos húmedos, ya lo hice. Cambia. Despacio. La noche del punto de quiebre. Alberto y yo hicimos una fogata improvisada en el balcón, quemamos fotos antiguas. Cartas. La bata de residente que simbolizaba mi cárcel. Las llamas danzaban naranjas contra el cielo estrellado de Madrid. Y en el calor. Nos amamos con urgencia renovada, su cuerpo sobre el mío. El concreto raspando mi espalda. Gemidos perdidos en el viento. Esto es libertad. Jadeó él. Y yo creí. Por primera vez. Que sí. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales. Sino una implosión silenciosa. Como una estrella colapsando en su propia gravedad. Llegó en una junta del hospital. Convocada por mi padre desde su convalecencia, discusión sobre ética profesional. Entré en la sala de conferencias. El aire cargado de colonia, cara y tensiones no dichas. Con Alberto esperándome afuera. Su presencia un talismán en el bolsillo, un anillo de plata que me había dado. Grabado con verdad. Mi padre presidía. Aún pálido pero erguido. Rodeado de colegas que evitaban mi mirada.
Carlos. Has sido un activo valioso. Pero recientes indiscreciones afectan la moral del equipo. Sus palabras fueron un bisturí. Cortando limpio, insinuaba mi orientación como plaga contagiosa. El salón se congeló. Murmullos como veneno filtrándose. Me levanté. Piernas firmes por primera vez. Y hablé con voz que no reconocí, indiscreciones. Papá. ¿Te refieres a mi vida privada? ¿Que no es de tu incumbencia? He salvado vidas aquí. Cosido heridas que tú ignoras. Mi amor por un hombre no me hace menos médico, te hace menos padre. Silencio sepulcral. Una residente. Marta. Aplaudió, otros asintieron. El rumor creciendo como marea. Mi padre palideció más. Labios temblando, estás destruyendo nuestro legado. Respondí. Voz a cero, el legado era tuyo. No mío. Yo construyo el mío. Salí de allí con la cabeza alta. El pasillo un río de felicitaciones susurradas. Afuera. Alberto me esperaba. ¿Y en sus brazos? El clímax se consumó, no con violencia, sino con una verdad dicha en voz alta, reverberando en los muros del clínico. ¿Lo hiciste?, murmuró, besándome con hambre contenida. Corrimos a casa. El metro un borrón de rostros anónimos. ¿Y en el piso? El sexo fue catarsis, cuerpos chocando como olas en la playa de la Concha. Sudor y semen mezclándose en sábanas revueltas. Eres mío, gruñó él. Y yo respondí, somos. El plural liberador. Pero el clímax trae réplicas. Mi padre dimitió esa semana, alegando salud. Pero los pasillos bullían, había perdido aliados. Su homofobia expuesta como tumor maligno. Me llamó esa noche. Voz ronca por el teléfono, me equivoqué. Ven a verme. Fui. Solo. Al piso de Chamberí donde crecí. Lo encontré en el sofá. Botella de brandy a mano. Ojos rojos. Te odié porque me recordabas a mí, el chico que reprimí en los 40. Cuando Franco nos vigilaba. Confesó, un amante fugaz en la mili. Un secreto enterrado bajo capas de machismo. Lágrimas rodaron por su rostro arrugado. Y por primera vez. Lo abracé, no perdón total, sino tregua. Aprende a amar. Papá. Como yo. Mi madre. Testigo. Sollozó de alivio, la familia se repara. Como una cañería rota. Elena se recuperó fully. Uniéndonos en cenas tentativas donde Alberto era invitado. Torpe con el protocolo pero genuino con su encanto obrero. Páseme el salero. Don Antonio. Bromeaba. ¿Y mi padre? A regañadientes. Sonreía. No era idílico, discusiones brotaban. Miradas cargadas. Pero era real. Como Madrid, caótica. Resiliente. Alberto y yo nos mudamos a un ático en Malasaña. Con vistas a la plaza del 2 de Mayo donde hippies y punks coexistían. Su taller prosperó, y yo ascendí a especialista. Enfocándome en salud mental LGTB. Un nicho que curaba mis propias heridas. Las noches eran nuestras, vino tinto y jazz de mina. Sus manos masajeando mis hombros tensos. Folladas lentas que exploraban no solo cuerpos, sino almas. La sinceridad nos salvó. Decía él.
trazando mi columna con dedos callosos. Pero el precio se cobraba sutil, mi padre envejecía rápido. Arrepentido pero frágil, yo lidiaba con flashbacks en quirófano. Ecos de rechazos. Terapia continuaba. Un ancla. Una crisis llegó cuando Alberto perdió un contrato grande, boicot sutil de contactos de mi padre. Y culpó, tu legado aún nos persigue. Discutimos. Puertas azotadas. Pero al amanecer. Reconciliación en la ducha, agua caliente lavando rencores. Sus labios en mi nuca susurrando, perdóname. Aprendimos que el amor no era ausencia de tormentas, sino navegarlas juntos. En el hospital. Organicé un taller sobre diversidad, colegas abriéndose. Historias de closets rotos. Mi padre asistió anónimo. Al fondo. Y después. En el café. Murmuró, orgulloso de ti. Dos palabras que pesaron más que cualquier herencia. La curación fue un goteo lento. Como una fuga reparada a medias, gotas que humedecen pero no inundan. Mi padre y yo reconstruimos puentes frágiles, paseos por el retiro donde hablábamos de medicina. No de amores, él conociendo a Alberto en neutralidad. Compartiendo cervezas en la Latina mientras el sol se hundía tras la sierra. Es buen tipo. Concedió una vez. Y yo asentí. El nudo en la garganta disolviéndose. Elena floreció, viajes a Toledo con nosotros. Riendo con anécdotas de Alberto sobre tuberías rebeldes. La familia no es sangre sola. Decía. Y tenía razón. Alberto y yo nos afianzamos en rutinas que anclaban, mañanas de café en la azotea. Donde el aroma a churros de la calle subía como ofrenda, noches de cine en el Princesa. Sus dedos entrelazados en la oscuridad. El sexo evolucionó, de urgencia a ternura. Explorando límites con juguetes comprados en Chueca. Risas ahogando gemidos. Eres mi hogar. Le dije una madrugada. Y él respondió con un beso que sabía a futuro. Pero la verdad cobra peajes. Mi padre recayó, otro infarto menor. Y en su cabecera. Mientras ajustaba su medicación. Vi el costo de años de rigidez, corazón endurecido por secretos. No te arrepientas como yo. Murmuró. Y prometí no hacerlo. Murió 3 meses después. En primavera. Con el sol filtrándose por las persianas del clínico. El funeral fue discreto, colegas. Familia lejana. Alberto a mi lado sosteniendo mi mano bajo el féretro. Elena leyó un salmo. Voz firme, en la casa de mi padre hay muchas moradas. Yo hablé de su legado médico. Omitiendo sombras. Pero en privado. Lloré por el hombre que pudo ser. La herencia llegó, no oro. Sino responsabilidad. Vendí la casa de Chamberí. Donando parte a una fundación LGTB, el resto. Para un piso más grande donde soñábamos con hijos, adopción en horizontes lejanos. Alberto dudaba, soy fontanero. No papá de salón. Pero en visitas a un orfanato. Viendo niños con ojos hambrientos de amor. Se ablandó, si es contigo. Lo intentamos. Madrid nos moldeó, veranos en la playa de la Malvarrosa. Escapadas donde el mar lavaba sal y recuerdos, inviernos en mercados navideños. Luces parpadeando como promesas. Organicé charlas en el hospital. Salvando almas en closets que yo conocía bien. ¿Un paciente joven? Como yo a los 20. Me confesó su pánico, mi padre me matará. Le di mi número. Y meses después. Me escribió, gracias.
Estoy fuera. El cierre no fue un lazo perfecto, sino un nudo marinero, fuerte, pero adaptable. Una tarde de otoño. En el templo de Devot con el Nilo fingido lamiendo pilares. Alberto se arrodilló no con anillo, sino con una llave de tubo plateada. ¿Casados? ¿Por qué no? Para que nadie dude de lo nuestro. Reí. Lágrimas brotando. Y dije sí. El eco reverberando en el agua. Años después. Con un hijo adoptivo correteando por el piso, un crío de ojos curiosos que llamaba a Alberto papatubos. Miro atrás y veo no tragedia, sino forja. El corazón roto se curó no con cirugía, sino con sinceridad cruda. Manos callosas y una ciudad que, como nosotros, sangra pero late. ¿Y si no hubiera habido Alberto? ¿Seguiría cosiendo mentiras en quirófanos estériles? La pregunta flota como humo de cigarro en una plaza madrileña. Pero no busco respuesta. Solo vivo, con el hombre que me ensució las manos. El amor que me limpió el alma. En Madrid, donde el sol siempre regresa. El corazón no se rompe para siempre, se repara. Gota a gota. Hasta fluir libre.